Luruih jalan basimpang ampek, kan ka suok taruih ka Tarugo. Dek iduik kini ndak sadang ciek, banyak urang taniayo. Dek urang kini ndak sadang ciek, banyak urang taniayo. Onde, onde, iyo, Bukik Lamo, taniayo lah nan lamo. Iyo, Bukik Lamo, mainkanlah rabab lamo tu. Nan dari Simpang Ampek, iyo taruih ka Simpang Tigo. Nan dek ulah ndak sadang ciek, lah karingnyo rambuik nan dibuek. Nan dek ulah ndak sadang ciek, karingnyo rambuik nan lah dibuek. Onde, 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 iyo. Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Onde, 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 iyo. Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Ada urang mambuek lapek, lapek diabuih di ateh kompor. Dek ulah nio oto bakilek, banyak urang jadi koruptor. Dek ulah nio oto indak ciek, banyak urang jadi koruptor. Lamo, mainkanlah Bukik Malin tu. Onde, onde, iyo, Bukik Lamo, teliakkanlah kupiah Malin tu. Onde, onde, iyo. Bukik Lamo, mainkanlah Bukik Lamo tu. Onde, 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 iyo. Caliak kini nan bacilako, Yo, pandai sopir ko bawanyo. Iyolah, tu ko pandai. Nak urang ka Simpang Ampek, tibo di sinan, taruih ka Koto Tuo. Iyo. Bialah bini indak ciek, yang penting hati sanang yo. Babini jo padek lah tu jo ko. Hah? Hah? Bialah tu si padek. Supir ombok tanang. Iyo, iyo. Kadang-kadang kayak padek tu, lah padek lo tu, kong ko sakik palo. Sakik palo ombok, eh? Ah, itu bedo jo. Ah, itu nah bedo. Makonyo ndak cukuik ciek, cukuik saciek. Cukuik saciek. Jadi sanak, carito-carito indak sadang ciek, mangko banyak hal yang bisa kito ambiak jadi paedah. Ado yang negatif di sinan tu jan kito ambiak. Ado yang positif bisa kito ambiak. Contoh, ado rumah ampek, ado oto bakilek. Ndak masalah punyo banyak kito. Iya. Sabab di dalam anjuran dalam agamo, kejarlah duniamu setinggi-tingginya, seakan-akan kamu mati 1000 tahun lai. Dan kejarlah akhiratmu seakan-akan kamu mati esok hari. Mati esok. Ah, beko dah. Beko. Mati beko. Jadi, intinyo adolah banyak hal yang bisa kito ambiak hikmah di siko. Nah, apo hikmah jo? Hikmahnyo adolah indak sadang ciek iko ko, baa kito mamilah-milah sasuatu hal tu memang indak sadang ciek doh. Baa supayo baramal indak sadang ciek, baa supayo maagiah ka urang tuo indak sadang ciek, Batua. Maagiah ka musola indak sadang ciek. Ndak masalah. Baamal ka anak yatim piatu. Ya. Tapi, dek karano pangkek nan balabiah, dek karano jabatan nan balabiah, indak sadang ciek. Oh, wak, iyo, dek bajabatan iko, wak, deretan oto ampek di rumah, pesawat limo di rumah. Kan ndak sadang ciek namo tu. Iyo. Dek ulah, dek karano supayo bangga urang mancaliak awak. Tapi ya, tapi jo iko jo. Dek gara-gara apo cek jo teh, jabatan ndak sadang ciek ko. Dang lo kawan lo bajatuang jo. Iyo. Tahun itu, guys. Ah, tu ndak buliah tu. Nan lain taniayo dek. Ndak buliah mah dia tu. Macam-macam lo caro bajatuang kawan kan tu ado. Samo jo gandang ko ditokoknyo, bako harus duonyo. Iyo. Tapi ka sasuai jo paedah tadi. Iyo. Ndak sadang ciek gandang ditokok dek nyo. Tek, tuk. Nah, tek. Tek, tuk. Nah, tek. Tuk. Tek. Tek tup. Jadi sanak indak sadang ciek tek tup tu doh. Kalau ciek je tadi ndak dilawak doh. Teknyo. Ah, dek kai pakai tek tup, tek tup, tek tup. Aku dilawak, eh. Apa itu pulo dah lagi tu? Eh, apa? Tup, tup, yuk. Hah? Tup, tup. Apa? Tutup, yuk. Apa? Tup, tup. Eh? Tup, tup. Ah, apa? Ah, tutup. Ah, tutup. Ah, tutup lah, iya. Ah, tutup lah. Iya. Jadi, sanak, carito ka carito, mandaki Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, Mak Asan tukang rabab. Ah, tu. Jikok keto rantang namo panjang, elok dikumpah nyo singkek, karano baranti ko nyo basabab. Iyo, Mak. Basabab, iya. Basabab, Mak. Dek lah panek. Ndak lah panek. Sabab karano. Jadi, sampai di siko patamuan kito, ambo nan bagala Juenek. Nah, ambo yang bagala Amalin Tiri. Buyo Anyuik. Eh, Buyo Anyuik. Namo? Mak Asan. Nan patang juo nyo. Nan patang, ya? Iyo, nan minggu patang tu. Nan patang juo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, kami mohon maaf sagadang-gadang. Kok ado kato nan salah takecekan, kok ado rundiang nan salah sampaikan, maklumlah kami bukan cadiak pandai, alimu di Tuhan tasimpannyo. Kok garah nan talampau, kok ado, namonyo tadi tu? Kok ka tasabuik gala, kok indak tasabuik gala, ha. Tapadiah di ati dunsanak pakaro cimeh kami, kami mohon maaf sagadang-gadang. Tapi kok tapadiah gara-gara kaji kami, mari kito marubah diri. Akhir kato, sumua digali, sumua di ladang, ndak? Sumua digali aia tabik, aka dicari rotan dapek, wakatu nan mamisahkan kito. Indak disangko si rigo-rigo, pipik si nanduang makan padi. Indak disangko malin co iko, lah teliang kupiahnyo kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito puta, kito piuah, rabab Mak Asan jo langkok-langkok, bro. Eh, alah, eh. Eh, bacari sayang, bacari kasiah siang lanjut malam. Bacari kasiah. Eh, teliang kapalo baliak. kasiah, bacarai sayang, kito bapisah di dalam tayang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, Tuan, kito bapisah di dalam dendang. Maaf dipinta pado dunsanak, kalau lah ado kato manyanak, dek kami ko iyo nan kang dendang, Tuan, maaf dipinta kapado sanak. Pinta kapado sanak, Tuan, maaf dipinta yo banyak-banyak. Kami bagurau sambia bagarah. Bagurau awak di Padang TV. Ai, alah. Kok lai ado kami nan salah, kok lai salah, maafkan kami. Bacarai kasiah, bacarai sayang, Tuan, malam tabayang-bayang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, Tuan, siang jo malam tabayang-bayang. Bacarai sayang, siang jo malam tabayang-bayang. Oi, jikok wakatu lah mulai dakek, bapisah awak jo Padang TV. Mulai ado pulo sanak nan baralek. Oi, jan lai lupo lai undang kami. Mulai ado pulo urang nan baralek. Oi, jan lai lupo lai undang kami. Nan badendang, oi, di Padang TV, nan baralek, oi, dunsanak kami. Jikok lan ado nan kanai ati, undanglah kami di Padang TV. Bacarai kasiah, bacarai